Bayingiseri lowo randeka va Munghana Lonene FM. Hi mina Kenny Shibambu, ndimfundisi Ultimate Life Church. Ni muhumelerisi wa vunanga bya gospel, ni xiyimbeleri xa gospel. Hi lava ku mi nyika thwii eka Lathela namuntlha tinsimu leti humaka ka album leyintshwa ya mina leyi vuriwaka My Grace Story. So tshama u nga yi helo u va na hina u ta kateka hosi mi katekisa. Makumbi hallelujah, Yahweh lele. Makumbi hallelujah, Yahweh lele lele. Makumbi hallelujah, Yahweh lele, Yahweh lele. Makumbi ambiluyanga, Yahweh lele. Makumbi ambiluyanga, Yahweh lele. Kufana na makumbi ya Jericho, Yahweh lele. Kufana na makumbi ya Jericho, Yahweh lele, Yahweh lele, Yahweh lele, Yahweh lele, Yahweh lele, Yahweh lele, wele, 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 la la wele. It's all right to dance in the presence of the Lord. Come on. Just move with it. When the Son of Man set you free, you'll be free indeed. Yahweh
vayingiseri va hina, risimu ra vumbirhi i adunisiwe. Risimu leri Xikwembu xi nga nyika rona loko ni ri tsala ri va ka album ya hina ya My Grace Story, i risimu leri ri vulavulaka hi vukulukumba bya Xikwembu. A hi tiphineni risimu ra hina hi ku adunisiwe. Haleluya. Risimu leriwani ri kona ka YouTube ya hina kusukela sonto lowu nga hundza. Xikwembu xi mi katekisa. Xikwembu xa hina xi kahle, xi faneriwe ku dzunisiwa ka. A hi ku adunisiwe Yehovha wa matilo. Adunisiwe, kurisiwe, Yehova, Ilunene. Adunisiwe, akurisiwe, Yehova, Ilunene. Akudunisiwe, Yehova wamavandla, Ilunene wafaneriwe, akurisiwe, aigandeleni, Yehova wamavandla, Ilunene, Ilunene, akurisiwe, adunisiwe, akurisiwe, Yehova, Ilunene, Ilunene, adunisiwe, akurisiwe, Someone wave your hands and give the Lord some praise. Adunisiwe, Yehova, Yehova, hallelujah, hallelujah, adunisiwe, akurisiwe, adunisiwe. Oh, hallelujah. Vayingiseri va hina, mina Kenny Shibambu, rhandza ku mi khensa seketelo hi minkarhini hinkwayo. Loko a mi nyika risimu ro hetelela leri ngo hi ta tsutsuma. Bibele yi ri lavantshwa na vona va hela ntamu, kambe lava tirhelaka hosi kumbe lava tshembaka hosi
va ta kuma matimba layantshwa, va ta tsutsuma va nga karhali. Haleluya. Yanani mahlweni mi hi seketela ku kuma xokoxoko hi tinsimu na vuyimbeleri hinkwabyo bya Kenny Shibambu. Loko mo ya la ka Facebook page na le ka Facebook mi ku Kenny Shibambu ya B Kenny Shibambu mi ta yi kuma. Ka Instagram ka ha ri Kenny Shibambu, ka Twitter i Kenny Shibe. Loko mo tlhela mi ya ka YouTube hi kombela mi subscribe, mi share tinsimu leti to katekisa na van'wanyana. Mi ya mahlweni mi cheka YouTube channel yena ya Kenny Shibambu, mi ta tiphina hi tinsimu hinkwato hosi mi katekisa. So hi ta tsutsuma loko mi hinkwenu hi tsutsuma hi ya mahlweni hi nga karhali ya ndzhaku ya ku fana magama. Are you ready? We go like this. Magama hita tutum hinga karali hita dani himagam loko ita. Oh hallelujah. Loko ita la hosies. Everybody fly like an eagle. Tutum, hita tutum, hinga karali, hita loko itirela, loko itirela, loko itirela. Hey!
Tutuma wena